Uyu mugambi urakomeye, ni umugambi ushobora kuvamwo ifi nko ku mwaka zitari munsi y'itoni 300. Maranja niyumvira nk'itoni 300 zimbuye, amahera arimwo si make. Hanyuma inkoko murabona yuko nazo ntihazojamwo inkoko ziri munsi y'ibihumbi 30. Navyo nyene uri inkoko zigaburiye ubugaburiye amafi. Aha hari n'ikindi cigwa nshaka kuzokwereka Abarundi. Ubworozi n'uburimyi n'umuntu bibana. Novuga yuko ifi hari inkoko amazi azovayo ntituzoyasesa, tuzoyakurayo tuyazana mu mirima, aca avomera imirima no kuvuga azoba arimwo amase, harimwo n'amazi. Hanyuma iyo mirima izoca ikunda cane, imere neza kuko murumva ko tazorinda kurondera ya mase y'ikizungu, tuzoba tuyifitiye no kuvuga tuzoba dufise ivyo kurya vy'akanovera. Twimbuye ivyo twimbuye navyo bice bigaruka bigaburire abantu, byongere bigaburire vya bitungwa n'ibitungwa twongere navyo tuvyikoreko. Ubwoko bw'uburimyi buhanahana, ibitungwa bigatanga biragaburirwa n'uburimyi, hanyuma navyo bigatabira uburimyi, novuga vya bitungwa bigatungwa n'uburimyi, uburimyi nabwo bugatungwa n'ivyo bitungwa nyene, n'abantu bose bagaca baba bari kumwe arosobekerane. Mu gifaransa bavyita agriculture integrée. Umugambi mwiza cyane kandi nizeye yuko n'abarundi bashaka kuhigira. Cyane bimwe by'abarundi bihuta bashaka gutangura uyu munsi bagatunga ejo. Bumve yuko gutunga biraronderwa ugira intambwe ku ntambwe. Murazi so gusa twazindukiye hari biraya, aho dusoroma ibiraya, nkagiye amahera avamwo niya cazarakora iyo migambi nyene. Umugambi uzuraho uwundi gushikaho tuzoshika aho dushika. Nkaba rero nsaba abarundi nabo ko boza barigana, ntutanguza amahera menshi. Nk'abo abarundi baca baza kundaba bagaca bavuga ngo none ngo nkuwo mutahe twokura he, muga murumva iyo nahereye nagize gato muguno munsi umuntu acaza ngo none nk'ivyo vyose no bikora aca atakwiyumvira ngo miliyoni ngo mubona ngo hubatswe ni miliyoni amajana ngahe, bagaca bibaza ngo izo miliyoni amajana ngahe nataguye ndazivisoya. Tanguza buke. Abarundi rero nibaze bariga gutanguza gatoyi, mugabo ushaka kuzoja kuri kinini cyane. Nico ituma rero nkaha biranezereza mbonye ishusho hafise uno munsi.